Le lali yaseMphimbo ikude kangangeekhilomitha ezingama-30 ukufikelela kwisibhedlela eCanzibe. Abahlali bayamazi nolu sapho ukuba unaso isakhono sokudibanisa amayeza asemzini anyange abantu baphile, noxa ngengogqirha okufundeleyo ukwenza oko. Amayeza awasebenzisayo wathenga kwiikhemesi ezikufutshane adibanise anyange amanxeba okutsha nezinye izifo, abantu baze baphile. Uthi intonga yakhe esekhosi kukuthandaza acele kumdala ukuba amkhangisele amachiza emakawasebenzise ukunyanga abantu abagaleleka apha mihla le. Ndanobuthongwane nje obuncinci kwakho ipicture engathi ndim lo, ndibona amayeza kuthiwa ndileqa ekhemesi nethile. Ndaboniswa kwamayeza uba leliphi neliphi iyeza elinokundinceda kule nto ndikuyo ukuze ndingaphinde ndihlupheke, bangaphinde bahlupheka abantu abatshileyo. Lo msebenzi wakhe waziwa ngumntu wonke. Ndathi njengoba bendingatyi ndatya, njengoba bekunzima nokuhamba ndakwazi ukuhamba njengoba ndilapha nangoku. Ndimphakamisela isandla lo mama apha kweli cala, ngakushe kuvele nje inyama ephekiweyo. Ugqirha nolu sapho nanjengoko ebizwa njalo kule lali usanda kuphiwa iibhedi ezisixhenxe ngumSamaria olungileyo, kodwa iimfuno zalo mzi zingapha kokuqonda. Abanangubo aba bantu, abanakutya aba bantu. Ndibona kuba uThixo enceda balale betyile kubi apha. Lo mzi ke akukudalanga ubhalise njengombutho ongenzi ngeniso oncedisa uluntu lalo mmandla. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNgqeleni.